Быйыл қар күп яуа. Тұрла коммуналь хужалығы хезмәте бәлки тазартып та өлгермәйдер. Бұл хәл Башкортостандың һәр бір қалахында тиерлек күзәтелә. Бұл хакта халық не уйлай икән? Әйдәгез уларның фикерен башта тыңлайык әле. Yollar тазартыла вакытында. Эшләргә хут бирмәйләр, кем үзем шунда эшләйм. Yok. Башында хәзер. Да. Не знаю, в академии просто учусь и очень страшно ходить, потому что, во-первых, с одной стороны дорога, а с другой стороны очень маленькая территория, и приходится сбивать эти шпалки, чтобы пройти мимо. Живущим риза. Менә мин үзем 9А дворны убирайтайным. Анда йөрмәйләр, монда менә каток. Менә красная линия. Шунда эшләтәләр. Пока эшләп үтмәйсә барып булмай. Үземнекенә менә өлгереп машина. Кенәгәтмен. Безнең дворда төшәрләр, калганнар белмим. Дворлар içinde чиста тынмаган. Үзләренең эшләрен һәйбәт эшләйләр. Аллах жөнәп эшләмәләр. Бывает калдырып китәләр, менә безгә кахынып ташлап китәләр. Безнең участокка басан без аны убихайтабыз. Менә шулай келеп сыга, тегеләре буларды гаепләй, булары тегеләрне дигәндәй. Баласак вайымһыз сак тик кайһы мәлдә был вайымһызлык бәләгә илтә. Бернисә көн элек кенә Өфөлә спорт мәктәбенең кыегынан үз бала өстенә кар бозлары төште. Һөдемтәлә улар төрле кимәлдә тән ярәхәтләрен алып дәваханага эләгә. Укучылар бинаның кыегында тазарту эшләре барганын күрмәү сәбәпле бәләгә тарыган. Мондай соракта нимә эшләргә, кайда мөрәҗәгать итеп дөрестлек талап итәргә? Ошо хакта һөйләшер өчен бүген без Турай эфир студиясына Башкортстан адвокатлар коллегия адвокаты Миләүшә Алтыншинаны кунакка чакырдык. Миләүшә Булат кызы, хәерле иртә. Хәерле иртә, һаумыгыз. Күңелһеҙ осрак әлбәттә, балалар улар игътибар итә алмайдар бит инде. Эштәр баргандар, менә бу осракта кем гаепле? Балалар үзләреме әллә эшләп биргән кешеләрме? Нисек уйлыйсыз? Беренчедән бит инде безнең правилалар бар дип әйтәйек инде, менә үзебезнең каланың решение буенча ошо кышкы вакытта кай вакытта ничә сантиметр кар һәм боз яткандан һуң ошо бөтә тазарту эшләре башкарылырга тиеш дигән ул бөтәһе правилаларда закреплены дип әйтәйек инде. Әгәр дә менә ошондай эшләр бара икән, әлбиттә ошо эшләрдә алып барган организация дип әйтәйек, ниндәйдер опознавательный знактар куеп, ниндәйдер ограждение куярга тиеш. Шулай бит. Әгәр дә булар куелмаган икән, ул аста китеп барган кешеләр аны белүе игътибарһыз булуы ла мөмкин, алар күрмәү мөмкин. Шулай бит. Менә бу соракта инде кар һәм боз өстегезгә килеп төшкән икән. Беренчедән минең уйлавымча гына түгел, закон буенча ала бит инде һез беренчедән мөрәҗәгать итәргә тиешсез. Әгәр дә тән ярәхәтләрен алганыгыз икән, әлбиттә медицинское учреждениегә дип әйтәйек. Әгәр дә үдегез бара алмаегыз икән, димәк скорый помощьта сакырырга кирәк. Я үдегез бара алагыз икән, поликлиникага барып, ошо алган тән ярәхәтләрегезне һез теркәтергә тиешсез, әлбиттә. Әгәр дә ул машина икән, машинаның өстенә кар килеп төшкән икән, әгәр дә ул парковка дөрес парковать иткән икән, барыгында шулай бит. Бу соракта ул әлбиттә правоохранительный органнарга мөрәҗәгать итеп, шулай ук бу соракты теркәргә тиеш. Ни өчен был теркәү кирәк? Чөнки адактан бит инде һез кем яуаплы булганды билдәле булгас, менә ошондый организация яуап тотканнан һуң һез бит инде уларга гариза менән мөрәҗәгать итәгез. Менә шулай хәл булды, шулай буенча, закон буенча бит инде ул гражданско-правовая ответственность предусмотрена, и уголовная даже ответственность предусмотрена за это. Мөрәҗәгать итеп, гариза язып, ниндәйдер возмещение һорайбыз. Шулай бит. Шуның өчен менә күбрәк практикалар дип әйтәйек, менә ошо яуаплы организация үзен признавать итмәй, ниндәйдер төрле сәбәпләр менән доказательстволар һорай. Шулай бит.
Шулай осракта мына ул әгәр дә досудебный порядокта ниндәйдер килешүгә килмәһәгез, судка мөрәҗәгать иткән вакытта һәр вакыт суд өсендә ниндәйдер подтверждение, доказательство кирәк. Мәсәлән, бөтә яктан һез уже үзегезне тибетәгендә төрле яктан доказательстволар йырга тиеш. Мәсәлән, бәлки ул үтеп барган кешеләрдер, свидетельләр, шулай Шаһиттарны калдыру мөмкин. Шулай ук мына видео Кеҫә телефонына видеоға төшөрү. видеонаблюдение, мәсәлән, мына һәр бит инде күп кенә өйҙәрҙең, организацияларҙың һәр бер мөйөштәрендә тибәйтәйек, камералар туа, шулай бит. Шуларҙы ла барыһын да белешергә кәрәк, һөйләшергә кәрәк һәм шул видео яҙмаларҙы шулык кулланырга мөмкин. Һәм әлбиттә мына төрлө правоохранительный органдардан тибәйтәйек инде, яки милиция, яки ГАИны саҡыртҡанығыҙ икән, унда протокол булырға тейеш, шулай бит. Протоколда ул күрһәтелә, ниндәй, от какого повреждения тибәйтәйек инде получил, например, автомобиль, шулай бит, повреждение. Шулай ук шунан һуң инде анда былай гына, был менән гына эш бөтмәй, әлбиттә экспертиза булырға тейеш, шулай бит. Судебно-медицинская экспертиза, яки мына техническая экспертиза тибәйтәйек бит инде, шул вакытта инде шул экспертиза үҙенең выводын яһай, ниндәй нәмәнән ниндәй ущерб килтерелгән. Мына шулай. Мен мына шуға иғтибар иткәнем бар, әгәр дә әле мына үҙегеҙ ишетеп ултыра, тыңлап ултыраһығыҙ, ише мәшәҡәт. Тегендә бар кәрәк, мында бар кәрәк, уны яҙыр кәрәк. Аны бер генә, мына бер правила гына юҡ, мына һәр бер случай тибәйтәйек, индивидуальный. И мына шуның өсөн аның бер генә мына ошолай итергә генә дип әйтеп булмай. Мин шуға иғтибар иттем, мына әгәр дә кешенең өҫтөнә берәй ярәхәт алды икән, килеп төшөү менән, ул шундай аңлайбыҙ, ул кешенең кәйефе уңмай, енләнә, әрләшеп, тәү сиратта ул коммуналь хужалыҡҡа шылтыратып әрләй башта. Һәм ул коммуналь хужалыҡҡа был сигнал бит инде. Әле һин юристтарға барғансы, больница барғансы, коммуналь хужа һин таҙаратып ҡуяла, аны раҫлауы күпкә ауырыраҡ төшә. Шуға ла тәү сиратта, тимәк, торлы коммуналь хужалыҡҡа үҙегеҙҙең эмоцияғыҙҙы еткерер алдынан, тәү сиратта дауаханаға мөрәжәғәт итергә кәрәк, поликлиникаға. Уларҙың ҡағыҙға теркәгәндән һуң ғына инде аҙаҡ дауам итергә мөмкин. Мына телевизор ҡараусылар шылтыратҡыҙ ҡына кеҫә телефоны мына төшөрөп, ул дәлилләргә буламы судта? Законлы рәүештә буламы? Әлбиттә, ул әгәр дә ошо видео яҙма тибәйтәйек инде, мына яки фотоларҙы ул төшөрөп алған икән, һәм ул ошо событияларҙы күрһәтә икән, әлбиттә мөмкин. Ул не запрещено. По крайней мере, то, что не запрещено, у нас разрешено. Шулай бит. Мына беҙ әле әйттек бит инде, кеше үтеп барғанда, әгәр дә таҫмалар булһа, ул әлбиттә ул саҡта моғайым эшләп йөрөгән кешеләр хаҡлылар. Була шундай осраҡтар, ҡарҙы юлдан өйәләр ҙә, уны тротуарға һалалар ҙа, китәләр бит инде, халыҡ я булмаһа юлдан тапалғы емәһә, ҡыйыҡ эргәһенә үтергә тейеш бит инде. Мына был осраҡта нисегерәк булырға? Был осраҡта нисегерәк булырға? Әлбиттә, закон менән бит инде, правила менән. Беренсенән, һәр бер кеше үҙен обезопаситергә тейеш, шулай бит инде. Но мына тротуарға тибәйтәгеҙ бит инде, ҡарҙы өйөп китәләр. Әлбиттә, был да мына нарушение була. Сөнки мына һәр бер ҡаланың тибәйтәйек, райондың үҙенең правилаһы, решение городского совета була, шулай бит. Беҙҙең Өфө ҡалабыҙҙың да шундай решениеһы бар ул. Анда шул правиларҙа бөтә яҙылған, мына в зимнее время, ҡышҡы ваҡытта, ошо урамдарҙы, благоустройство тип атала бит инде, шулай бит. Нисек, кем, ҡасан, ҡайһы ваҡытта, нисә тапҡыр көнөнә, төнгө ваҡыттамы, иртәнге ваҡыттамы инде, ниндәй тоҙмо, нимә менән һибеп сығырға, аны барыһы ла яҙылған. Мына шул Йорт алды хужалары яуап бирәме мына ошо тротуардағы ҡарҙарға? Мисал өсөн, магазиндарҙа мин ишкән бар, мына магазин бит инде, магазиндың алдына беҙ налогты күп теләйбеҙ. Улар шылтыратыу менән нисәлер сәғәт эсендә килеп таҙартырға тейештәр. Таҙартмайҙар. Мына ул территориялар закрепленный була, мына закрепленный. Шуның өсөн мына бында тик городҡа ғына яуаплы ғына түгел, ә мына тибәйтәйек инде һәр бер территория закрепленная за организацией тибәйтәйек. Или же
за собственником жилья мына теге хужаның артында. Әгәр дә или же договором, если или законом, что у нас предусмотрено, и шуның өчен монда мына һәрбер яуаплы организация үзенең территориальный тивәтәгендә закрепленный территория өчен яуаплы. Шуның өчен улар ошо правилалар буенча, әлбиттә, был карды тротуарга йыгырга тиештәр түгел. Алар барыһын да өйүп алып килеп, мәсәлән, анда мөмкин газонга гына аны өйергә, но анда минең хәзер мына точно әйтә алмыйм, по-моему, 1 метрдан бейеклеге булырга тиеш түгел. Анда мына бөтә шул правилалар барыгы. Безнең Өфе урамында 1 метр гына түгел, анда бер 3-4 метр кар өйемдәрен күрергәлә. Мөмкин хакланган хакларым дигән Ходай, әле февраль, март айында нимәләр була, шул әйдәгез кардардан, бузлардан хагырак булайык. Судья кунакта Башкортстан адвокаттар коллегия адвокаты Миләүшә Булат кызы алтыншына булды. Һезгә зур рәхмәт, килеп хагырак булырга өндәгәнегез безнең халыкта. Әлегә Хуҗаң Ултар хезмәтеннән коллегаларга безнең менә калагыз.